shapa shanam. Manggawng shingkyi shinglim shingtawn yawng hkum sai, jeng man ai myit masin hte galaw nnan hpe, Yehowa a man hte ap ya saga law. Haleluya, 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 haleluya. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Dai ni Karai Kasang gaw nang hpe shaman chyeju jaw mayu ai majaw, n tsit n tsam lata kaya bu nga ai. Karai Kasang a shaman chyeju hpe anhte ni hkam la na matu anhte ni hkyen lajang sa wa ra nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw shinggyim masha langai hpe shaman chyeju jaw mayu ai majaw, shinggyim masha kaw na lama ma la chye nga ai. Dai hku la ai gaw Karai Kasang gaw matsan ai Karai Kasang n rai. Nang hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw mayu ai majaw, nang kaw na nli tum hku na Karai Kasang la ya lam rai nga ai. Karai Kasang gaw Abraham hpe shaman chyeju jaw mayu ai majaw, kasha Isak hpe hpyi ai. Abraham mung chye nga ai. Ndai ni a kasha Isak gaw Karai Kasang jaw ya re ai majaw, Karai Kasang hpyi jang mung, Karai Kasang hpe bai jaw kau na matu shi dawdan ai. Du, Karai Kasang hpe Abraham gaw Isak hpe sha jaw ya, Karai Kasang gaw hpa baw jaw ta? Dai ni, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai hpung masha ni yawng gaw Abraham a kashu kasha ni tai wa n rai ni? Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw nang hpe shaman chyeju jaw mayu ai shaloi, nang kaw na lama ma la chye nga ai. Dai la ai gaw, nang hpe bai shalaw jahtam ya na matu, nang hpe bai jat ya na matu, nang hpe bai pwa mya shangun na matu, Karai Kasang nang kaw hpyi lam re ngu hpe chye na shangun mayu ai. A Chyum laika kaw yu ai shaloi Karai Kasang gaw nye na rai nga ai nga, htam shi alu hpe mu tsun nga, ngut na shawng ai n si ai si hpe mu, shawng lu ai hkungga hpe mu, nye na rai nga ai, nga na tsun ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni shawng lu ai hkungga gaw Karai Kasang na re, htam shi mung Karai Kasang na re. Dai majaw, anhte ni Karai Kasang hpe jaw ya chye ra nga ai. Roma wa laika daw kaba 13 daw kaji 12 hta, shawng shaprat ai kasha alat nlang hte hte, na a yam nga ni hta shawng hkrat ai alat nlang hte hpe Yehowa matu rai nga ai da. Rai na, Roma wa laika daw kaba 34 daw kaji 19 hta, alat mahkra hte gaw nye a rai li ai da. Na yam nga ni hta na, dumsu rai timung, tsugu bainam rai timung, shawng hkrat ai alat mahkra gaw nye a rai nga ai, nga na tsun ai. Dai majaw, shawng shaprat ai kasha alat Karai Kasang na re da, yam nga ni kaw na mung shawng hkrat ai mung, Karai Kasang na re ai da yaw. Dai majaw, dai ni shawng hkrat ai, shawng lu ai, shawng si ai lam mahkra gaw Karai Kasang na re ai majaw, Karai Kasang hpe anhte ni ap ya chye ra ai. Karai Kasang hpe ap ya re yang, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw galaw na, ndang hkam la hkrat ai shaman chyeju anhte hpe bai jaw mayu ai majaw rai nga ai. Dai majaw, dai ni tinang lu ai shagu hkungga hpe Karai Kasang hpe jaw ra nga ai. Pru Mawa laika daw kaba 23 daw kaji 19 hta, na a hkauna na shawng ai n si ai si, na a Karai Kasang Yehowa nta de nang la sa lu na rai ndai da. Na a hkauna na shawng ai n si ai si, na a Karai Kasang Yehowa nta de nang la sa lu na rai nga ai. Dai ni anhte chyeju dum poi kaw gumgyin sa gun bang, guhkum sa gun bang, dai hpe wa kanu sa gun bang shadu, nga sa gun bang shadu, ni grai rai dum nga ma, a nga ma ai. Dai shawng ai n si ai si n rai sai, nanhte atsawm chye mu yaw. Ya nanhte chyeju dum poi hkan e sa gun bang ni, guhkum ni du, hkunli tsing ni du, dai ni gaw, anhte chyeju dum poi gaw n du yang htaw, nnan myin wa ai ahkying aten hta, n rai, mai sha wa ai ahkying aten hta, Karai Kasang a magam gun ni hpe n wa di jaw kau wa, tinang shawng sha hkru sai gaw, jin ai nga mai hpe, chyeju dum poi wa gun bang na nga, teng nga yang dai hpe myit yu ga, nga yang gaw, hkungga ningnan gaw n rai sai. Anhte hkungga ningnan ngu gara hpe tsun a ta ngu shaloi, shawng ai n si ai si rai nga ai. Ya shinglim shingtawn ni, n rai, shaba ni, hkainu ni, guhkum ni, gaw byen ni, naw kyu ni, naw lep ni, namsi namsaw amyu myu, nampat langai lu ai gaw Karai Kasang hpe anhte nawng jaw ra ai. Ya shinglim shingtawn mai maret sha wa sai, majap mai di sha wa sai, hkakyu, naw kyu ni, guhkum ni, mai di sha wa sai nga jang, tinang n sha shi yang, dai shawng mai di sha ai hkungga hpe di la na Karai Kasang hpe jaw ra ai. Karai Kasang hpe jaw yang, dai hku mai jaw ai ni? N re ai. Karai Kasang hpe anhte mu mada ni? Mu mada rai timung, Karai Kasang a magam gun ai Lewi ngu nga ai, Karai Kasang a magam gun ai hpung up hpung shara ni hpe shawng wa di jaw ra ai. Shara e, hpung up wa e, ndai gaw anu wa ni, dai ning nampat langai lu la ai majap re, akyu hpyi na sha ya rit. Shinglim mi reng rai, shingtawn pan mi reng rai, akyu mi reng, guhkum si mi reng rai, hkinli tsun mi reng rai, namsi namsaw mi reng rai, tinang shawng n sha sha, Karai Kasang a magam gun wa hpe di jaw ai lam gaw, Karai Kasang hpe di jaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ni magrau hkrak grau kaja shawng ngai ai namsi namsaw Karai Kasang hpe jaw ra nga ai. Dai hta n-ga na hpa baw jaw ra ta, ngu shaloi, yam nga ni mung Karai Kasang hpe jaw ra ai da. Yam nga ngu shaloi wa lawm ai n rai, u wa nga bainam ni yawng hkra lawm ai re. Wa kasha shangai sai, ndai wa wa li san, wa li san tawn da sai. Ndai wa li kaw na nampat langai hkrat ai wa kasha mahkra gaw, shawng lu ai hkungga hku nna, Karai Kasang a matu mahkra san tawn kau ai. Dai mahkra hpe dut la nna alu bang kau ai. Dai gaw shawng lu ai hkungga Karai Kasang hpe ap ya lam rai sai. Ndai u kanu kaw na nampat langai lu ai u gaw anhte nta masha hte n seng ai. Karai Kasang hte seng ai re ai majaw gaw, mahkra dut la na Karai Kasang a sat sat magam bungli hta bang ai. Karai Kasang a magam gun ni hpe jaw ai. Dai hku bainam shangai sai, nga shangai sai nga jang, ndai nga kanu kaw na nampat langai shangai ai nga gaw, Karai Kasang na re ai majaw, Karai Kasang hpe jaw ai. Dai hku rai nga, Chyum laika hta naw tsun nga yaw, kasha alat a yaw, dai mung nye na re ai. Dai majaw, dai ni, tinang kasha shangai wa sai nga jang, Karai Kasang e, ndai ma gaw na a matu rai u ga, ngu nna Karai Kasang a ta hta akyu hpyi ap kau u. Akyu hpyi ap kau rai yang, dai ma dai magam gun lu na ra ai. Dai ma gam wa hpang e shangai wa ma kaw ma lu ni, ma naw ma la ma tu ma tang ni, dai kahpu ba wa hpe yu na asak hkrung na ra. Dai wa hpe Karai Kasang shaman sai re ai majaw, dai kahpu ba wa, nau shawng wa, kaja ai majaw, hpang hkan nang ni yawng hkra hkan nang kaja wa ai. Ya nkau ni nga jang, ma ni hpe kaba wa hpe Karai Kasang magam n-gun shangun, htaw, asuya bungli galaw shangun hten za mat, hpang e yu bye yu byen wa hte chyum jawng bai sa, dai wa mungga hkaw hpe hkoi hkan madat. Tinang kasha ni n hten za mayu jang gaw, grau hkrak grau kaja ai, Karai Kasang mungga nga hte maren shawng shangai ai kasha alat, Karai Kasang hpe anhte ap ya ra ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta, kaja wa nnan shawng ngai ai nsin ai si mu, Karai Kasang na re nga majaw, anhte Karai Kasang hpe ap ya ra ai. Shawng lu ai hkungga mu, Karai Kasang na re nga majaw, anhte Karai Kasang hpe ap ya ra ai. Shawng, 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 Chyum laika hta gaw shawng, shawng nga rai nga ai. Karai Kasang hpe nampat langai baw tawn na matu tsun nga ai. Karai Kasang hpe baw tawn ai wa hpe Karai Kasang bai baw tawn na, Karai Kasang hpe hkrak dik jaw ai wa hpe Karai Kasang mung hkrak dik hkra bai jaw na rai nga ai. Dai majaw, nang jaw ai gaw kaja dik e jaw sai i, n kaja dik e jaw sai i, nang na tsawm myit yu, nang kaja jaw jang, nang kaja bai hkam la lu na rai nga ai. Nang kumhpaw kumhpa jaw yang pyi gaw, tinang na mying hpe nampat langai shaga na jaw yang, grau kabu n rai ni? Sha mung grai kabu gaw, sha na mying hpe shaga na kumhpaw kumhpa nampat langai shadu yu, grai kabu grai pyu wa gaw, nang hpe jaw nim na mung grai kabu na rai nga ai. Dai zawn sha, tinang hpe mu, Karai Kasang jaw tawn da ya shaman chyeju law law hkam la ai hta na, Karai Kasang hpe nampat langai naw san seng ai tinang e n sha shi yang, Karai Kasang a magam gun ni hpe jaw ai gaw, Karai Kasang hpe jaw ai lam rai sai. Dai majaw, nang dai hku galaw yang, Karai Kasang gaw na a shaman chyeju, nang hpe grau htum ai chyeju bai jaw na rai nga ai. Hpa majaw shawng ai nsin ai si, hpa majaw shawng lu ai hkungga Karai Kasang hpe jaw ya ra a ta? Karai Kasang jaw ya ai re ai majaw gaw, san seng ai tinang e n sha shi yang, Karai Kasang hpe bai jaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai Karai Kasang jaw ya ai hpe chyeju dum ai hku na Karai Kasang hpe bai htang ya lam gaw, chyeju dum ging ai wa hpe malap ai lam rai nga ai. Dai wa kun dinghku hta Karai Kasang shaman ai chyeju jaw na ra ai. N hku shang yang mung shaman chyeju, nbang pru yang mung shaman chyeju, di hka kam ai hkan e mung shaman chyeju, kat sa ai htingga ka hta mung chyeju hpring na ra ai. Htaw ulawng kaw mung chyeju hpring, yam nga hta mung mayat maya chyeju Karai Kasang jaw na rai nga ai. Dai majaw, anhte ni shawng lu ai shagu hkungga, Karai Kasang hpe anhte ni n mai malap nga ai. Karai Kasang hpe jaw ya ra ai. Karai Kasang na re ai majaw, Karai Kasang hpe jaw ya ai lam gaw, Karai Kasang hpe myit dik shangun ai lam rai nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 3 daw kaji 9 hta, na a sutgan hte shawng ai nsin ai si yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Daw kaji 10 hta, dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htum rin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Da, na a sutgan hte shawng ai nsin ai si yawng hta na, sutgan ngu sai kaw na hpa sut mu lawm sai, nsin ai si mu yawng lawm sai, Yehowa hpe hta yaw hkungga let nawng ya u. Nang dai hku hkungga let nawng ya jang, kaning rai nna Karai Kasang nang hpe chyeju bai jaw na rai ta nga yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htum rin ni kabrat na ra ai. Da moi nanhte mamdum gaw hpa n rawng, yu hkyi hkrai hkrai reng re na re, gwi hkyi hkrai hkrai reng re na re. Rai tim, nang shawng ai nsin ai si, shawng lu ai hkungga, Karai Kasang hpe ap ya shaloi, na a mamdum ni mahkra hpring chyat wa na da, tsabyi htum rin ni hpring wa na da, yu Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju jaw mayu lam rai nga ai. Rai yang gaw, shawng lu ai hkungga Karai Kasang hpe nawng ra, shawng lu ai hkungga ngu ai gaw anhte ni amyu myu langai hte langai jaw lam gaw n bung ai. Ya nkau mi nga sai nga jang, lingnying mi tup tinang hkam la lu na shaman chyeju hpe myit yu ai. Dai majaw, January shata kaw na lu la ai, shingnying mi tup na shawng lu ai shagu hkungga hku na, January kaw lu tam la lahka hpe tinang n sha sai, tinang kun dinghku n jai sai, mahkra shawng lu ai hkungga hku na, Karai Kasang hpe ap ya lam rai nga ai. Nkau mi nga jang, hpa gara hku hpe ap ya ta ngu shaloi, 1 ya kaw na 6 ya tup magam bungli galaw ai, dai majaw 1 ya shani lu tam la ai gumhpraw hpe, bat mi a matu shawng lu ai hkungga hku nna, Karai Kasang hpe ap ya lam mu nga ai. Ya nkau mi nga jang bungli bai galaw ai, bungli galaw ai shaloi, ndai seng kaw pru na laga seng kaw bungli sa galaw ai. Dai seng kaw sa galaw ai shaloi, shawng shata lu ai lahka hpe tinang n sha ai sha, shawng lu ai shagu hkungga hku nna Karai Kasang hpe ap ya ai lam ni rai nga ai. 80 ning lapran daram hta e, shaplang sha langai mi hpakan ga dai lung seng wa htu na nga, kanu gumhpraw grai yak yak nna shi hpe gumhpraw tam shagun dat ai. Ama dai mung Karai Kasang hpe grai tsawra lu, akyu grai hpyi nna lung seng wa galaw, nampat langai lu dut ai gumhpraw, dai ten mun 5 nga kun re ai, grai law sai gaw dai 50 ram rai nga. Dai gumhpraw hpe shi n sha ai, gumhpraw dai hpe n sha sha shi mahkra alu bang kau ai da, yaw, htam shi san na alu bang kau ai, mahkra bang kau, hpang e lung seng bai wa galaw, koi, lung seng pawk sha wa mungkan e lu su dik mat wa, au, pyaw dik mat sa shi wa, shi lu ai gumhpraw hte sasana alu mung matut na bang, aya ngu myit chana ga hkan e lamu ga manu mana mari, nawku jawng wang ni mari ya, Yangon hkan mung nta lu kasha ni hpaji chye maigan hpe jawng lu na wa, ai bai pyaw mat sai yu, shawng ai hkungga, shawng lu ai hkungga tinang n sha, Karai Kasang hpe jaw ai lam gaw, Karai Kasang gaw hpang e shaman chyeju manu mana bai hkam la na hpe shi myit dum ai. Dai majaw shawng lu gaw Karai Kasang na re ngu hpe chye majaw, Karai Kasang hpe jaw ai majaw shi hkam la lam rai nga. Ya dai ni anhte Myen mungdan kaw, asu daw yuk ngwi ninghkring nga jang, myu ji grai myit kaba, myu ji a shu nga sai nga jang, ramma ni tinang hkum pyi n dum n dam rai hkra hkra, sa ka, sa ka rai manawt she manawt, n di n da rai hkra ka, myu ji a shu nga jang, ayin hkrawt ni a shu nga jang, lem mat nga jang, mun masum nga di mari ai, mun lahkawng nga di mari ai, kaning re masha ni hpe sa yu rai nga. Myu ji dai zawn amying rai n kaba shi yang, shi hpa baw galaw ta ngu shaloi, shi shingdu labau kaw hkaja yu shaloi yaw, mahkawn sa hkawn ai da, nampat langai lu ai gumhpraw, mahkawn hkawn na lu ai gumhpraw hpe shi n jai sha ai sha, dai alu mahkra shadai kau ai da, dai lu la gumhpraw hpe shi n jai sha ai sha, alu bang kau ai. Yu, ya dai hku shi shawng ai hkungga hpe dai hku galaw dat ai, Karai Kasang hpe jaw dat ya shaloi, shi ya n dang hkam la hkra shi hkam la sai, n dang sha hkra shi lu sai. Shu la ma, dan la ma, shi nyam daw sai gaw ya, mungdan shara shagu de mahkawn sa hkawn ai, Myen mung shara shagu mung mahkawn hkawn ai, myu ji nga jang i, ramma ni grai chye n chye masha pyi n nga ai. Kagai na myu ji a mahkawn rawt hkawn dat yu jang, ip tung ai pyi namang, naw hkawn pru wa rai nga. Yu, hpa majaw dai zawn awng dang wa ta? Hpa majaw Karai Kasang shi hpe dai zawn shaman ya wa ta nga jang, shi a shingdu hta htaw shawng nga ai, n si nai si, mahkawn hkawn na nampat langai lu ai hkungga, Karai Kasang na re chye lu, Karai Kasang hpe jaw ai majaw, Karai Kasang gaw dan la n ma, shu la n ma, ahkang shi hpe Karai Kasang jaw ya ai lam. Numsha langai mi, Myen mungdan e Pagan bungli kaw le yin me galaw ai, bungli ntsa kaw hkan na, lusha ni daw ya ra ai lam ni galaw ya re numsha langai nga, shi shawng lu ai lahka hpe da, shaloi ten naw sen 2 kun sen 3 kun rai sam ai, dai lu ai hpe shi n sha ai da, dai hkungga hpe shi alu bang kau ai, shawng lu ai hkungga Karai Kasang hpe sak jaw kau ai shaloi, gade nna hte shi maigan de shi le yin me lu galaw mat sa, nbungli kaw lu hkan na, kai ya gumhpraw grai lu mat sai gaw, shi dai nbungli kaw hkan na yu, shawng lu ai shagu hkungga Karai Kasang hpe jaw ya gaw, Karai Kasang grai kabu ai re. Dai majaw nang jaw ya ai shagu hkungga ntsa hta shaman chyeju law law hkam la mi jang, Karai Kasang hpe jaw ya u. Nang lu ai bu hun palawng, nang nsa sa lu ai, nang hkam kaja ai lam mahkra gaw, kadai kaw na rai? Karai Kasang jaw ya n re ni? Karai Kasang jaw ya re majaw gaw, Karai Kasang jaw ya ai hpe anhte ni, Karai Kasang hpe bai anhte jaw ya chye ra ai, ngu hpe chye na hkawn hkrang shangun mayu ai. Up Hkai chyum jawng kaw sha na manang langai mi chyum jawng lung nga ai hkying aten hta, shi htaw Pangwa buga de wa ai, Pangwa buga ni a Jubili poi hta shi mahkawn ka, mahkawn ka re yang dai shi ning, Jubili kaw shi a mahkawn hkawn ma, dai majaw shi hpe Jubili mahkawn ka ya ai nga na shi hpe, gumhpraw da ai na me e, masat masa ai na galaw ai. Shi dai lu ai gumhpraw hpe shi n sha, kalang dat za ik raw gade rawng rai pyi shi n chye, kalang dat shi alu bang kau ai. Alu bang kau ai hpang kaw na shi mahkawn ka wa, grai hkrak mat, grai nyam mat, ya hkwi galaw taw gaw, shi mahkawn tsawmra lawm ai, grai pyaw ai, ya pru wa jang nanhte lu madat na ra ai. Dai majaw shawng lu ai hkungga Karai Kasang hpe ap ya lam gaw, grai ahkyak ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai. Lai sai shata hta, sara hpe shi sha langai mi online shop galaw ai. Sara e, ngai online shop galaw ai kaw na nampat langai lu dut ai hkungga re, dai majaw ngai n sha ai sara e, sara hpe jaw ai, nga majaw, aw, sha mung grai kabu sa, rai sa, rai sa, Karai Kasang grau shaman ya ga, nna sha akyu hpyi ya sai. Dai majaw, dai ni anhte shawng lu ai shagu hkungga gaw, Karai Kasang hpe jaw ya re yang, Karai Kasang gaw na a asak hkrung lam hta grau htum ai shaman ai chyeju, lu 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 sha chyeju Karai Kasang nang hpe jaw ya na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Yehezekela laika daw kaba 44 daw kaji 30 hta, shawng ai nsi nai si amyu myu hte, shawng nawng ya nwat hkungga amyu myu hpe hkinjawng wa lu la na ra ai. Na nta ntsa shaman ai anga nga u ga, shawng gumri na jarung hkinjawng wa hpe jaw u da. Na nta ntsa e shaman ai anga nga u ga da. Hpa baw rai na ta nga na matu gaw, shawng ai nsi nai si Karai Kasang hpe ap ya ra ai. Shawng lu ai hkungga Karai Kasang hpe ap ya ra ai. Re yang Karai Kasang gaw hpang e nang hpe matut hkam la na, matut galaw sa magam bungli hta mung Karai Kasang lawm ya ai hte nang hpe chyeju jaw na rai nga ai. Dai ni hkinjawng ngu kadai rai ta? Hkinjawng ngu ai wa gaw hkungga nawng ya ai wa re ai. Dai majaw dai ni Karai Kasang a magam gun ai wa hpe nang jaw ai rai yang gaw, nang hpe Karai Kasang grau htum ai shaman ai chyeju jaw ya na rai nga ai. Tinang lu ai shagu hkungga hpe nawku jawng de sa bang mai nga ai. Dai gaw uzung ati e, shawng lu ai hkungga ngu na ka na, sa bang u, dai mung Karai Kasang magam gun ni la ai sha re ai. Ngu nna tinang hte myi dik htum ai tinang a wenyi kanu kawa hku na yin nawn da ai, tinang galoi mung mungga madat hkam la nga ni hpe jaw yang mai ai. Karai Kasang magam gun ni hpe jaw ai re ai majaw gaw, mungga de htap htup nga ai. Nang ndang hkam la hkra ai shaman chyeju lu mayu jang, htam shi hkum mashut, shawng ai shagu hkungga Karai Kasang hpe jaw u, shawng ai nsi nai si Karai Kasang hpe jaw u, shawng lu ai kasha alat Karai Kasang hpe jaw u, shawng lu ai dusat dumyang Karai Kasang hpe jaw u, rai yang Karai Kasang nang hpe grau htum ai shaman ai chyeju jaw ya na re, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndai lam n-gun jaw sai hku re. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna madat hkam la mayu ai mi rai rai, grau nna chye mayu ai hku mi rai rai, hpaji jaw mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa na matu, WeChat ID Hosanna111405 re ai. Dai hpe sit kalung pawng ya na nngai, HOSANNA111405 re ai. Kalang bai pawng ya na nngai, HOSANNA111405 re ai. God bless you all.